Haimena je tingchua ma i, zai kelum, i Awang Riamme ne nemai, keriekeu zie 30, tingkum 2025, bamai tingchua, kedeirei nsa, paulia gai ra de lei. North East State Manipur, Waroiching foothills ge langgaibeime 33 Assam Rifles sipaime mina hangchumme chai di lei ze kacheu de lei. Ziemmename tew gai ze sak kai ze chaibe reheu poison mâ tew ze sakbe ge kaibeibe tew ze sak kai lube gene chirunne mak ze penui pamtewme mina hangna du penai hangge sia ze Regional Institute of Medical Sciences, RIMS reheuki Imphal gene kateleu lei ze kacheu de lei. Zaine reheu kaibeibe tew gai lube gene penui hangge sia di ze Assam Rifles sipaime mina hang mengeume du RIMS Imphal reheuki gene teleu ra hangge tettibe hemamai tingchua sun ge pungwang de lei ze kacheu de lei. Kagene mina hangchuma penui je reheu pei ze kateleube gene kahereube gene i pelak ti ze chai gai di de lei ze kacheu lei. Mina hangna ze tettibe dam mai ge chai lei ze sa lei. Mina hangkat zi Havildar Umesh Kumar Yadav, peting kum 49 Bihar kau lei ze acheu. Mina hangkat Havildar Pul Chand, peting kum 56, chipaupeu ze Uttarakhand kau lei ze acheu. Zai mina hangkat â penui je teleu ra hangge pungwangbe mai hemamai tingchua ge chai di lei ze acheu lei. Havildar Ram Sarkar, peting kum 47, Uttar Pradesh kau ze. Zai mina hangna â penai je reheuki gene reheu pei ze kateleube gene i bi de lei ze kacheu lei. Zaine Uttar Pradesh ge Mahakumbh, tingzieme Hindume hengi kahengibe bam ge ziemmename wang ngkie kesang di ze ngei ze kakleube patbe gene hang 30 chai di lei ze acheu, zai hang 60 riame kahezam de lei ze senior officialsme ne nzenai sum mai ge sa lei. Zai Vaibhav Krishna, DIG Mahakumbh ne sa ze, kakleube patbe ziemmena wang kie sang di ze kahengibe hi ze hegî nchat kat zene kena hi gumbe ge lei ze kacheu de lei. Chige kakleube patbe gene ziemmename ramme ngei sang di ze penui hangge siawang di ze mina hang 90 riame je reheuki teitat de lei ze acheu de lei, kagene mina hang 30 â chai di lei ze sa lei. Zaine chige kakleube patbe gene chai dime mina hang 30 merua ge ze mina hang 25 mâ chaume mei zai ndaikau state gene meibe ze du chi de lei ze kacheu de lei, kagene aipau report raube hi keria kechangbe mina hang mengeume je chaume mei kacheube chî mak bam rei lei ze kacheu de lei. Zaine chige kakleube patbe gene mina hang 30me chai dibe ruage Karnataka gene du mina hang medaime la lei ze kacheu, zai Assam gene du hangkat zai Gujarat gene du hangkat la lei ze kacheu de lei. Zai chige kakleube patbe gene mina gekieme penui hangge sia di zai mina gekieme chai dibe lam ge Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ne du pelung siabe sam sa gai de lei. Zai Uttar Pradesh gu Chief Minister Yogi Adityanath ne du chi kahengibe bam ge kahingnambe hedui ge lu ra hangge wangme ramme ze du teiri bi ra hangge rang gai de lei ze kacheu de lei. Zai chi Mahakumbh Mela bambe bam ge kakleube patbe ze tettibe dam mai tingmuî ge lei ze kacheu de lei. Zai chi kakleube patbe gene Assam gene du chai dibe peu ze Hailakandi District gene business tewbe kau businessman Niti Ranjan Pal lei ze kacheu de lei. Zai Assam ga government ne chi chai dibe peu kibaume hangge kanggabe compensation ze lak 5 kecharangkâng pei ra hangge kamkeu gai de lei. Zaine pebau kechum Manipur gu government, Indiaram gu government zai United Naga Council, UNC me kagene mai keriekeu hezie 30 ba mai dezaine DC Conference Hall, Manipur Senapati District gene meeting kedibe herua bam gu lei ze kacheu de lei. Zai chige herua bam rabe lam ze â Manipur gu government ne Manipur ge district sena kahachibe tingkum 2016 nduikeu hezie 8 mai ge teleu ra hangge kamkeu gaibe lam gene lei ze kacheu de lei. Zaine chige herua bam rabe lam ge Ministry of Home Affairs North East Division Advisor North East AK Mishra ne UNC gu President dage pei gai de lei ze kacheu de lei. UNC me ze du heruabe bau kechumme kakge nguakampaube ge wang gai ra hangge ze UNC teams lam gene Executive Working Committee members me du wang gai leu gu lei ze acheu, zaine President me anui Naga Organisation pebau kecham cham All Naga Student Association Manipur, ANSAM, Naga Women Union, NWU zai Naga People's Organisation, NPO lam gene du wang leu gu lei ze kacheu de lei. Zaine Assam Dima Hasao District ge North Cachar Hill Autonomous Council, NCHAC gu Chief Executive Member, CEM saibe Shri Debolal Gorlosa ze lungkeube pui Kenola Gorlosa ’nzenai keriekeu zie 29 summai ge petingkum 68 gene pakringbe sau gai di de lei ze kacheu de lei. Zaine Jizan Western Saudi Arabia ge gari accident tewbe gene Indiame mina hang sekui chai di lei ze Jeddah ge Indian Mission ne ’nzenai summai ge sa lei. Zaine Bengaluru, Srirampura ge ’nzenai summai ge open area ge gari ramme teiwang ze kereiwang sau ’ndui gaibe bam ge hemi taupatbe gene gari 150 riagum ze hemi ne runsia ni lei ze policeme ne sa lei. Zaine chige hemi taupatbe gene ziemmename kahezambe zaine chaiba ’ngga lei ze acheu de lei. Zai chi Srirampura station ge gari ramme teiwang ze sau ’ndui gaibe ze Bengaluru City Policeme ramme ne pesie hingdie makbe gene gari teime gu zai ziemmena siam ramme ne gari kakereibe ramme ze nîm lu ze teiwang ’ndui gaibe ramme lei ze kacheu de lei. Zai chige hemi taupatbe ze du pelam chî marei lei ze du kacheu lei. Zai kakleube patbe ze ’nzenai summai open area ge gari sau ka'nduibe bam ge tingchua ’nchat 11 hige lei ze kacheu de lei. Tingkum 10 lungge Bengaluru City Policeme ne chige gari kereiwang ze nîmpat lu ze teiwang ’ndui gaibe chang 10 ria la lei ze kacheu de lei. Kedeirei ’nsa pi ’ndu tat ze bam ra hangge channel subscribe tew lu lau, zai nang lungwang changbe bam zaina like tew gai lau, zai nang seu lube pei ze nang kangme du seu le ra hangge share tew gai lau. Pi gai zai ’ngking gai nime leine ze tuâ de lei, haimena ze kelum. Ring te lau, ring te.